So mbwenu ka nkubuuze ekibuuzo, hati ba producer baawe boona abo obaasize kubateekamu siringi nka zingahi kwiha otandika kweshongora? Ba producer bangye ekyabandize kunteganisa n'okutandika. Music egi neekuteganisa waaba nootandika ahabw'okugira ngu nooba otakamanyire ba producer, nooba otakamanyire ahu oshemereire kuba nooproducingira ebyeshongoro byawe. N'ekindi abamwe nibakumaramu amaani. Ebyeshongoro. Bateekateeka ngu abeeshongozi n'abayaayi. Kwonka ku orikwija noomanyiira, waaza omu bantu abeetegyereize, okaganiiraho n'abeeshongozi abaakwatsireyo, abandi nibakyeta abaakwatsireyo, abakitaire, hati bakugaruramu amaani, bakworeka ngu music ni bizinesi ezindi, ni bizinesi nk'ezindi eza buriijo, kandi Ekirikukirayo aha music n'okumanywa. N'okumanywa. Noomanywa abantu baingi, omiitinga abantu baingi, mbwenu music obuzibu obwingi nkabufuna omu kutandika. Kutandika studio egyo nkafuna obuzibu. Nookunda kufunayo nka za show z'amaani osanga obundi ori nk'aha show nk'egyo ori aha kweshongora? Za show ninkira kufunayo za show kwonka ahabw'embeera ya covid. Ebintu bikagyenda kubi. Mbwenu hati nitwenda kugaruka omu layini tukatandika tukateera ekintu omu bwijwire. Niiwe orikwesiponsaringira music waawe nainga oineho manager na sponsor? Music nyowe ninyemariirira. Ori nyakimwe? Ndi omweshongozi, ndi sponsor, buri kimwe kyona n'ekyangye. Naanye niinyenda ngu ompe omurimo. Maama, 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 maama. Kwonka Asa Muspaana. Weena byona noobyemariirira? Byona nimbyemariirira ahabw'enshonga hati. Ekintu eki naareebire omu kweshongora, ahabw'okugira ngu abantu abaingi nibabanza kuronda ba promoters, baronda ba managers, nibaija basipendinga esente nyingi. Kandi waatandika ekintu ori omwe okakipuromotinga nkaiwe, abandi niho bakwizira kandi noshanga otasipendingire sente nyingi omuri ekyo. Hati Hariho abeshongozi ab'okushanga abeshongozi batandikire kweshonga aine akeshongoro kakamwe kwonka akiteerayo nk'akeshongoro kakamwe aza kugira ati areeba kataakora kurungi aa eby'eshongo agira ati kambiruge kanduge aha kweshongora kwonka okureeba ngu nabaasa kuteekamu amaani ayeshongore ekyakabiri eky'okubanza kukye kyanga kukwatayo ekyakabiri ninga ekyakashatu kiija kikwatayo. Mbwenu okweshongora kwo n'omurimo gutanguhi nk'oku naaba naakikugambira. Kwonka buri kimwe kyona, n'obu okuba ori omuhingi, okuhinga kwine emitendera. Hati ekintu tokubaasa kuhinga hati, nyenkyakare okeesipekitinga kusaaruura. Ekintu nikigyenda mporampora ahabw'okuba nkaitwe music tukagitandika kare. Almost 2008 tukaba twatandikire kweshongora. Kwonka hati nooreeba na hati nkiremeireho kandi niimanya ngu eki ndikwenda omu kweshongora Ninza kukifuna. Ow'ekitiinisa, music industry wa Uganda okutwariza hamwe okutwariza hamwe na n'ensi yoona. Obutendezana. Obutendezana. Tikokwe? Ninga shi eitima, ninga shi okwenda ngu okwenda ngu iwe orabeho kandi mutahi waawe atakarabaho. Mbwenu tinkumanya around here in Ibanda town, embeera egi omu beeshongozi ba hanu Ibanda omu town erimu. Tokubaasa kuba nooyenda mutahi waawe ngu arabeho, niiwe okwenda oze ahaiguru. In fact embeera y'abeshongozi y'okuruga kare nikwo kyabaire kiri, kwonka nyowe ninteekateeka ngu ekyo tikirikuyamba abeshongozi. Abeshongozi ekikuru eki baakubaire nibakora n'okukwatanisa ahabw'okuba music yaitu eya eya western music ekyagireeteire yaaguma enyima n'obutakwatanisa. Omuntu ku arikuba yaarabireho ateekateeka ngu naaza kuguma on top kandi niinyenda kukugambira amazima music. Music ndi nk'omuzaano. Omuzaani w'omupiira hati naaba naayosya, nyenkyakare naaba atari ha foomu. Mbwenu nimpabura abeshongozi bataahi bangye, waareeba omweshongozi yaarugayo ari muto, even n'obu waakuba waatwire omu kintu obwire buraingwa, oshemereire kumuha chance nawe akakoresa omugisa gwe, tokaamanya. N'amazima. Okweshongora n'okukwatanisa. N'okukwatanisa. Ageeteine nigo gaata eigufa. Exactly. N'ahabw'ekyo tushemereire kwihamu ebintu by'okuryana. Yes. Okugira ngu nanka yaakora so, nanka naakora ata so, nyowe ntakakozire so. Okay. Tushemereire kuba nitushutama nk'abeshongozi ba Ibanda tukagaaniira ahabw'okuba so naaba nyine so, omweshongozi ondiijo ashemereire kuba naakora ki? N'amazima. Naaba ari aha so.